Wow. Ya, sebenarnya sih semua orang emang apa ya, dasarnya pengen dikenal orang. Nah, cuma ada dua caranya. Yang pertama, Yang baik, yang kedua, yang jelek. Nah, yang jelek jangan ke muka saya dong. Eh, ya Allah. Ya. Dan yang kedua, viralnya nih gara-gara ngomongin orang misalnya. Nah, itu. Misalnya nih, Ustadz Ali, saya denger-denger orangnya baik, tapi denger-denger sih dia katanya punya simpenan. Nah, Tuh, viral tuh langsung itu tuh. Wah, habis gue rasa habis ini kagak dibukain pintu omanya bocah nih. Nah, kan simpenan duit kan. Ah itu, nah, viral tadi tuh yang masalah yang tadi yang jelek-jelek begitu segala macam untuk mencapai kesuksesan, untuk mencapai supaya dia tenar, berbagai macam cara disahkan. Tapi kalau kata saya mendingan jangan, ngapa? Masih ada cara lain. Iya. Mendingan berkarya. Berkarya. Berkarya yang positif, kagak nyakitin orang. Ingat, Nah. kalau misalnya kita nyakitin orang, viral, ntar orang nyakitin kita. Betul. Ngomongin orang, ntar orang ngomongin kita. Kasarnya kalau di Betawi bilang mah, sebelum lu nyedengin baju baju orang, baju lu sedengin dulu. Kira-kira sedeng apa kagak? Iya. Kira-kira begitu. Lah, Bang Oti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, ini akhir zaman orang semuanya pengen terkenal, pengen viral, panjat sosial. Nah, kita bakal ngomongin panjat sosial yang bagus bagaimana, yang viral yang bagus bagaimana, istilahnya naik tapi ada berkahnya begitu. Ya Allah, lagi di tempat Bang Ocit ini kita. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ya Allah, nampannya bagus banget, Bang. Bukan main. Betulan nih nampan. Iya. Saya kalau tamu-tamu negara yang udah nyampe ke rumah saya, nampan saya nggak pakai taruh lagi. Oh, Langsung saya buang. Untuk menghargainya ya, Bang, ya? Hah? Untuk menghargai. Enggak, karena ini kardus. Lah, Bang, bambunya mana? Gaya banget. Jangan gagah susen. Gagah susen. Gimana mukanya sih, Bang? Nah, Nah. ini. Maaf ya, Bapak. Maaf ya, Ustaz. Iya. Oh, Ustaz, hari ini kita di Ucup Nirin Channel. Ganteng banget dah. Ini kayaknya udah sekian ratus episode yang namanya konyol. Konyol. Apa tuh kepanjangannya? Kongko sambil ngebanyol. Yo. Teman-teman yang pada nongkrong di sono, yang udah pada asik santai sambil ngopi-ngopi, sambil ngobrol-ngobrol sama keluarga. Nah, kita di sini ngasih satu masukan buat di sono supaya jadi inget-ingetan. Bener. Untung-untung inget-inget baju buntung pendek banget, deket cewek rasanya hangat, sekujur badan pada ngremet. Nah, kata-kata gremet ini supaya terkenang-kenang sama abang empok yang ada di sono, kasih wejangan dong. Ini kita ngomong apa nih kira hari ini? Kan ngomongin kemarin kan masih ingat Babe Mali, ingat Babe Mali ya? Babe Mali. Iya kan, Babe Mali kan banyak kejadian itu kan kemarin kan, katanya orang panjat sosial sama Babe Mali gitu kan, biar terkenal. Oh, viral. Viral. Ya, sebenarnya sih semua orang emang apa ya, dasarnya pengen dikenal orang. Nah, cuma ada dua caranya. Yang pertama, Yang baik, yang kedua, yang jelek. Nah, yang jelek jangan ke muka saya dong. Eh, ya Allah. Hai. Nah, tapi biarpun jelek, Nah. rezeki kota gitu. Cakep. Cakep. Jadi bahasanya gini yang akhir zaman yang bahaya gini loh, Bang. Mengapa nih? Yang bahaya sekarang viralnya agak lama, agak lemot. Yang baik. Iya, ya walaupun tetap nanti akhirnya banyak gitu ya. Amin. Tapi giliran yang buruk malah banyak yang demen, bagaimana ya? Buruknya jangan ke kemari lagi aja. Udah dua kali kecelek nih. Tapi itulah. Ya, jadi yang baik lama ya. Misalnya nih contoh ya. Contohnya. Ada orang ya nyampein yang bener gitu kan ya. Iya. Ya langsung di skip. Kalau yang benar. Halim lukrek lewat gitu. Robot. Iya, giliran ada yang kasar-kasar. Eh, dasar lu. Wah, seru, seru, seru. Kenapa ya? Viral langsung. Itu yang pertama. Iya. Dan yang kedua, viralnya nih gara-gara ngomongin orang misalnya. Nah, itu. Misalnya nih, Ustadz Ali, saya denger-denger orangnya baik, tapi denger-denger sih dia katanya punya simpenan. Nah, Tuh, viral tuh langsung itu tuh. Wah, habis gue rasa habis ini kagak dibukain pintu omanya bocah nih. Nah, kan simpenan duit kan. Ah, itu dia. Iya, maksudnya simpenan pila. Simpanan tanah. Nah, bukan bedemenan, bukan. Iya, tapi kalau itu masih wajar. Iya. Tapi kalau dua namanya kurang ajar. Iya. Namanya bocah saya belain, Bo, tenang, Bo. Ibu Haji saya belain dia. Ini orang benar-benar tipe-tipe yang begini mah. Ini apa ya? Sama bini sayang bener. Amin. Ini kalau kata udah di kampung ini bisa dikawin sama orang sekampung. Apa? Disayang sama mertua, mertuanya banyak soalnya. Nah, itu Ya, dia. mertuanya banyak. Waduh, waduh, kok makin parah aja nih obrolan. Nah, jadi bahasanya Iya. Bang, panjat sosial segala macam sah-sah aja. Panjat sosial namanya orang pengen dikenal, kalau orang udah pengen dikenal kan pengen disayang, pengen. Cuman yang bahaya yang pada pulang suka keblinger akhirnya ah bodo amat ah, gua mau bikin yang ekstrim-ekstrim dah biar terkenal. Buka baju, serosot, waduh, viral. Ya kan? Tapi viral di dunia, di akhirat mah kagak. Pikirin tuh, pikirin, pikirin. Iya. Ya, pikirin tuh ya. Kalau bisa kita dapat dunia, dapat akhirat, viralnya. Udah gitu biasa sementara kalau gitu mah. Naik, bem, habis itu jatuhnya ngos. Itu dia ya. Itu dia, bener gak? Bener-bener. Dunia melulu, akhirat melulu. Ya. Jadi kita harus balance ya. Balance. Dunia kita Dapat cari. Dunia, dapat akhirat. Iya. Tapi bener-bener masalah viral tadi tuh, yang masalah yang tadi yang jelek-jelek begitu segala macam untuk mencapai kesuksesan, untuk mencapai supaya dia tenar, berbagai macam cara disahkan. Tapi kalau kata saya mendingan jangan, ngapa? Masih ada cara lain. Iya. Mendingan berkarya. Berkarya. Berkarya yang positif, kagak nyakitin orang. Ingat, kalau misalnya kita nyakitin orang, viral, ntar orang nyakitin kita. Ngomongin orang, ntar orang ngomongin kita. Kasarnya kalau di Betawi bilang mah sebelum lu nyedengin baju baju orang, baju lu sedengin dulu. Kira-kira sedeng apa kagak? Iya. Kira-kira begitu. Lah Bang Ocit dari dulu berkarya naik panggung, turun panggung kagak ada hal-hal yang buruk, tetap aja viral. Nah, tapi alhamdulillah begitu naik panggung turun panggung, alhamdulillah sekarang saya Apa tuh? Turun bro. Turun bro ini jadi pahala. Kenapa? Karena ibadah. Buat anak bini loh. Iya, Itu dia. sembarangan. Itu Nah, dia. jadi yang bahaya apa nih? Viral di dunia. Akhirnya kagak dapat. Yang bahaya gini, semakin banyak diomongin orang, dosa mengikuti level semakin banyak juga tuh, Bang. Itu dia. Aduh, Jangan ya, deh. kita bukan orang baik, tapi jangan juga ngebablak banget gitu maksudnya. Nah, Ya kan sama, ini juga bukan orang baik. Ini kalau misalnya kita kagak ditutupin aib sama Allah, ya Allah kelihatan. Nah yang aneh ini Allah udah tutupin aibnya, Allah udah tutupin aibnya, lah dibuka sendiri aibnya kenapa? Biar viral. Tuh. Tapi di balik itu jadi sesuatu, cuman jadi kagak manjang. Tapi kebanyakan nih guru ya Pak Ustadz Ali, ini kalau kata orang Betawi bilang pengkine kebalik. Kalau timbang kayak sedikit udah kesombong. Nah, itu dia. Oh, jangan sampai begitu ngapa? Star syndrome. Iya. Nah, itu udah banyak banyak contoh yang duitnya banyak segala macam jadi udah kagak apa, udah ngebahagia. Bahaya loh, Bang. Apa? Misalnya gini, Iya. orang terkenal atau viral gara-gara hal yang negatif, misalnya A gitu ya. Ah. Nah, habis itu kan kagak lama tuh. Berhenti kan di situ kan A doang kan. Nah, orang kan pengen, apalagi yang lo mau buat? Wah, buat lagi deh. Akhirnya negatif lebih tinggi lagi. Lebih tinggi lagi. Karena kan orang pengen ekspektasinya lebih buruk lagi kan. Cakep, cakep, cakep. B. Habis tuh misalnya sebulan 2 bulan ceritanya. Waduh, gua kelelep nih, udah mulai hilang nama gua nih. Mau nggak mau dia harus bikin lagi hal yang buruk lebih tinggi lagi. Tuh. Jadi keburukan, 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 keburukannya lebih happening. Dan itu bagaimana mikirnya sih? Untuk mencapai kesuksesan. Berbagai macam cara kita lakukan ya, Ta. Iya. Waduh, Jadi waduh. udah levelnya kagak main tuh gua cuma ngomongin orang. Sekarang apa gua ngomongin orang, gua adu domba orang. Nah, begitu. Habis itu naik lagi, gua ngomongin orang, gua adu domba orang, gua maki-maki orang, habis itu gua nyelanain orang. Naik lagi levelnya. Adu domba. Gua fitnah orang, gua jejek orang, gua segala macem, gua lawan semua orang. Kan naik terus. Jadi kalau misalnya kita naik tingkat dalam kebaikan, maka lu kalau guru kan gimana coba? Begitu ya. Iya, Apa jadi cepet naiknya ya? jadi hobi. Itu dia tuh. Tapi kalau kita nih supaya jadi manfaat jangan yang begitu kita lakuin ngapa? Masih ada cara lain yang lebih baik. Ya. Bang, bang, kalau menurut Apa? Abang, Iya. itu orang-orang begitu tidurnya nyenyak apa kagak sih? Kalau kata saya mah si dalam waktu 24 jam rasanya sih nggak bakal nyenyak tidur. Sekerejepan terbangun lagi, bangun lagi. Iya. Itu bagaimana mencapai kesuksesan? Karena dia tuh tiap hari dia berbimbangnya cuma duit, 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 dunia, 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 begitu. Ya, belum kupingnya ngengu diomongin orang banyak ya. Aduh. Mending kalau didoain, terus sumpahin. Itu dia. Ah, Ustadz Ali, saudaraku yang baik hati. Iya. Juga ini alhamdulillah saya udah kenal sama dulu lama nih. Dulu zaman di Pepesan Kosong dulu. Terus di Prahara Batavia. Prahara Batavia. Terus senyum Nyai Dasima, apa lagi ya? Nah, itu aneh belum main itu masih kecil. Nah, apa lagi tuh? Ceritanya masih banyak lagi ya? Prahara Batavia. Yang paling telak, yang paling lama sih Prahara Batavia. Prahara Batavia dulu. Iya. Itu guru kita juga, gurunya Bapak Haji Nirin, Bapak apa namanya Habib Ali Sahab. Iya. Mudah-mudahan Bapak Ali Sahab menjadi husnul khotimah. Amin. Itu orang baik. Pepesan Kosong bisa meleduk itu alhamdulillah. Anak-anak Betawi bisa berkarya, Bang. Iya. Itu doanya sepanjang masa itu. Amin, amin, Amin ya Allah. amin. Nah, itu. Gitu aja kalau gitu. Iya. Kita ngobrol sampai di sini. Masih banyak lagi nih. Iya. Konyol-konyol lain bakal kita bahas. Bener. Intinya satu, kalau misalnya kita viral, emang niatan ibadah bakalan panjang. Amin ya Allah, viralnya. amin ya Allah. Tidurnya nyenyak, Amin. Kagak diomongin orang, didoain orang banyak. Bener Nah, tidak aja? iya, Nah, gitu. kalau misalnya viral karena keburukan, tidurnya susah, Susah. Diomongin orang, gablek itu namanya dosa. Kenapa? Karena fitnah sama, wah, ribet nih hidupnya. Bukan main dah. Nyari yang nyaman-nyaman aja dah. Ah, Bang Po, encang Babe, pokoknya di Ucup Nurin Channel udah paham ya, paham ya, paham dah pokoknya. Ya, kalau gitu kita ngobrol masih banyak nih, konyol-konyol lain masih banyak, kok sambil ngebanyol, tapi yang bermanfaat. Ya. Teman dan sahabat, Abang Po Encang Cingnya Babe di Ucup Nirin Channel. Bilangin. Mantep. Ucup Nirin Channel, jangan lupa like, subscribe, komen, dan di-share sebanyak-banyaknya. Omongan bukan sembarangan omongan, omongan yang ada isinya. Nah, begitu aja ya. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpen dalam peti. Kalau ada salah kata kita berdua, jangan simpen dalam hati. Akhir kata saya Bang Ucup Nirin. Arjenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.